Haikhe ayang Bisramganj amchai phaisingo chini Tiprasarokni thai ADC area tongmani, village council tongmani, amono general area o twlangwi nogor ponchayat swlamnani nai tongmani, amo norok koktwmani bisingtwi khwna khwna. Haikhe amono twi tini protest khailaimani nukha koktwmani bisingtwi bo, a jagao Sir Ranjit bo thangwi sogwikha. Haikhe amono twi no sakha je borok a jagao nogor ponchayat haikhe general area o twlangnani nai tongmani kunu kaisa swk ADC ni kunu authorities rok bai kaisa koklam salai bo amo twlangya. Bongni borok isa twi no document swlamwi ADC ni duplicate sign rwui borok amo amtwi hai khlainani bagwi chesta khlaikha borok aro. Borok a jagao bongni bwkhani mote se khlaiwi amo je a area ni ADC area tongmani sana thangkha Amtoli je village council area hai rok tongmani amorokno borok tlangnani bagwi chesta khlaiwi tongkha. A jagao to Tiprasarok 99% a jagao Tiprasarokni population. Haikhe amo Tiprasarokni population no borok amo nogor ponchayat o tlangwi general area o tlangwi a jaga bongni borok dawi bongni population teibo bang rwnani a area o. Haikhe a jagao je Tiprasarokni area tongmani amo khochorwi thangnai, Tiprasarokni powerless wngwi thangnai a jagao bongni population bangwi thangkha khe a area o, a amchaio. Haikhe amtwi hai kheno Tiprasarokni din dini ADC area amtwi hai khe sekjagwi tongo. Kubuni kwbangma thaiono je Sixth Schedule, haiya khe District Council tongo Assam rogo, Meghalaya rogo, Mizoram rogo, hai phano a jagao amtwi hai khe sekjago hwnwi khwnaya. Kwbangma borok rok illegal babe habo, thikno o jaga bo habo, hai phano amtwi hai khe illegal babe jaga sekjago, ari sekjago, hai khe general area o twlangjago, ADC ni Sixth Schedule ni hinwi khwnaya je Tripura o khlaijakma hai khe. Haikhe ayang Belonia amchai phaisingo Municipality Corporation ni area phaisingo kwbangma wanjwi bosong Bangladesh ni phaiwi a jagao borok nok rok tangwi tongo, dalan building, building kotor tangwi tongo, hai phano kebo bongni bagwi prosason rok biyang thangkha, raida rok biyang thangkha, bongno illegal babe se ayang nani phaikha khe, tamoni bagwi tabuk bo romjakya wngwi tongbai? Chini Tiprasa rok baksa buksu samung hamya khlaikha khe logi logi no romwi kijago. Haikhe baksa buksu Bangladesh ni twiwi yango chini ST phano wngthung, Tiprasa phano wngthung, kunu kaisa swk illegal babe activity manjakha khe, kunu kaisa swk samung hamya, haikhe illegal babe phaikha Tiprasa rok, haikhe amtwi hai manjakha khe logi logi no romwi khijago bongni borok wngkha khe dalan building kotor kotor tangwi tongkha. Borok o jagao bwswk percentage wng thangkha borok, agio bwswk percentage tongmani oro minority tongma se tamo majority wngwi thangkha. Haikhe amo romnai kwrwi, kebo sanai kwrwi, kwbangma news ni bisingtwi khwnai tongo. Kwbangma dalan building kuchuk kuchuk tangwi tongo, hai phano se kunu phano khainai kwrwi bongno hwnkha khe. Amswk illegal babe kubuni haktorni phaiwi bongno romya, aswk dalan building kuchuk kuchuk tangwi tongo, duplicate bongni Aadhaar card swlamwi tongo, duplicate o jagani identity swlam tongo, passport swlam tongo. Haikhe kebo romnai kwrwi. Amo tom sana muchung norok. Chini jaga hwnkha khe borok segwi tongo ADC area ni jaga thairok. O kaisa oro joint declaration rinani bagwi phaio je o je ha twlangjakmani committee. Kintu ADC authority borokno je chithi rimani, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio himani, obono deny khai borok notification rikha. Tini oro nukha, without consult to ADC authority. ADC authority bai kunu consult khaiyawi oro ADC authority ni mungno dakha, chwng joint team khaio hinwi. Khe ADC authority bai nwng consult se khaiyawi nwng bai khe joint team khai mankha ba? Nwng to khaiya. Hwnkhe mo tinini andolon no omono ro sarinani kaisa kusol khaimani se mo kwlaio. Khe obono saka, nwng mono usposto khai tubedi. Nwng ADC ni NOC da nakha, no objection certificate nawi de omo declaration khaikha. O nogor ponchayat khalainani. ADC elaka no khobwi. Khe ADC authority jeta borokno chithi rikha, mo mo elaka ani ADC elaka kwlaio with map soho khai rohorkha. Kintu obo bo borok deny khai, tini obo notification khaikha. Aboni bo kunu jobab kwrwi. Hwnkhe ta kaisa kok wngkha, chwng nugo, protekta andolono, protekta Tiprasarok andolon khaikhe tamo joto Tiprasa officer rok hosidai, Tiprasa police rok se Tiprasa, Tiprasa bulai thun, walai thun, ini rohor. Non tribal tang officer phaiya oro, non tribal tang police officer phaiya. Sir, je, tamo khelamo? Je DM notification rwna, a DM pho phaikha sir tini. O DM phaiya ko oro, tabuk nukjak phaiya ko bo. Phaiya. Bo no hearing ni dino protibad khaikha. Chini obo joto thangwi protibad khaibikha. Bo khwnaya a dino. Baikhe bo khwnayawi wngkha khaikha. Aro kaisa ekta fake ekta aro team thangkha. Borokni kokno khwnayawi notification baikhe rikha. Oro parani borokno o notification hoi toni, o notification bai riya borok. Gopone sompurno. Sir, tamo sorojontro tongwi mano ungkulugo omo hai gopone. Abo khe sakha tamo SDM, mane alka jaga training ri tongo. Tangwi training ri tongna se boro notification khe khai kelaka. Ar training khe alka jaga. Authority nini SDM khe SDM phaina nangnani. With DM phaina nangnani. Sir, oboni yagulo DM ma rwna da? Abo DM phaikha oro chwng DM bai malai, DM se oro ma phainai. Tangkhe chwng DM ni oro thanai, DM oro ma phainai. DM ni oro onek bar thangkha. Oroni joto chini civil society theke, bibhinno rajnoitik dol theke bono memorandum rijak kha. O memorandum ni kunu gurutto rikha bo? Important rikha DM? Tini bo bono omo o somosya no sristi khainai. Tini bo jodi omono hostokkhep khaikha, tini o lama kasujak glak khamu, borok hoirani wng glak khamu. Sompurno government omono porikolpito bhabe o somosya no sristi khlaio.